omwana obeire abused nabakogenda alipoti ororo. Se serikali yeito through the office of the county commander mbabwata umusigari specifically ugudi namangana bunalya onyora evidence ebintu binga bunene. The office of the women rep ngo piganira amangana bunaya of course kuna kubaelesanga nababwente balipoti na our first lady her excellency Elizabeth Ongwaya. Amangana tokonyora turaratebe like a problem tobwate neri abantu baitu bado they are holding on to the kangaroo courts. Omwana muna mam Century atebire inga nabako ego bolito ne yanko yae nabako ego bolito na mumburu mwabo sine kazi ni yae bono esteri laba gusiyitu akeneto no bwamo omuntu akoranga bono kingo chigosoera omwana oyo minto omwana mumburu minto ekinyoro na kigego chikogo na kigego chikorora ekondora bama kwenda baleto mutureti maybe nonye no mugambi nonya no akuru kinyoreki bama korose intokoroka kangaroo court bamara gotenga bono wasareti omwana oyo bono roramno ko mukombese orente chipesa nke igorende maybe tite chikini omwana oyo ebinto binga binebi kwa makonyoranga bono amangana aya asiri gali asekenyoro taraikaga structure itwata be serikali yabekire the county government the national government aba chiri de setu na the women rep and the first lady baga mbegenga bakoraga bono mwana oli already obeire ekenyoro maite bali tichirani bamaite ngomwana oyo gaito boli tone kazi ni yaye bono kago kinena bamaite ngainze bono am outcast nyoro kwa inde school maita agotige school because sa go kwa ndango ndara kore achiko sekerero next nyoro mugako ndega abuneronga gusena kiga ochoru gusine ngombe ya momunyoma obugima bwaye bwakora bwasira bono inze bono muna igento na atero buna insena inkiringa kangaroo courts we should say no to kangaroo courts na bali ba make kangaroo courts chapen bono to bwente ko hold to book na buto bwente ko soera inkikiagera bate advantage yo mwana yo mosini no tanara ko make decision ama yakometenga bono to akole to anyo the solution yes akwira ne daga buga soko gambege nka ebinambire bigo ikigwa ase ekigambiro twatema kubwatia kerokende bochi ase serikali lakini kwanyoranga biyikire motugaria kerokende ri akiria so hagati ginege gya rutarutuga kwanyoranga gyasirire orengere tinga serikali kerokende nero nkuyeriere chi effort kiri cyo batema kurwania mangana yega ya marita mapema nobo saribu abana. I think konyara go comment because nanyora specific case nanyara go there but what I know onyore kina kya chire burungire ndike what evidence tote bego sino mwana oyiru bolito ne kazi yaye you know a DNA test na bego profunga oyo nere tato mwabo omwana one myakire ngabwate ekine kina umuntu na eguri yake nabo kugenda naende another way onyore kwa nyore justice but what happens okonyora nga evidence ya siri ukorunsali bono gaiga keraba gocha koruri yaki mbama itenga no to koruri yaki no chiko genda office yende already evidence there yes yeah because I know our officers can be held to accountable national government officers you know abantu baitu basomigo nto maite twins right sheito the constitution is there ngotetera umwana ngotetera umungina no mugaka yeah again tubono kunyoge okorekana neki okonyoranga the system ya sari ukurunzega ali in a way that umwana no chikomete no nere bwe komanyiro bere bottle maybe onyomi ruguti abuto you can't even trace that kid yes